Hello ripengrang, rimchaksoa na·simangko ia angni MT Mix channel-ona. Anga da·alde na·simangna maikai YouTube subscribe-ko donona gita man·gen. Iani gimin anga video-ko tariatna gita am·enga. Uni gimin jemangan cha·anggiparang uarangade ong·ja. Jemangan tarina gita man·ja uamangnasa video-ko tariatna gita am·enga. Uni gimin na·simang namnikode like ka·atbo, subscribe ka·atpabo, share ka·atbo. Anga na·simangna video-ko tariatgen, na·simang joljol video-ko niangaibo. Ripengrang, da·ode skingsajok. Na·simang skanggipa Chrome browser-ko play ka·bo. Uni ja·mano na·simango YouTube dongjaode YouTube-ko search ka·bo. Angade YouTube donga, YouTube-ko play ka·gen. Uni ja·mano na·simang kosakchi three dot-ko nikenggen. Na·simang three dot-ko play ka·bo. Uni ja·mano last-gipao desktop site ine sea donga, iako click ka·bo. Sengkoba ong·kuja. Uni ja·mano na·simang an·tangni logo-ko click ka·bo. Uni ja·mano your channel iako click ka·bo. Re·baha customize channel ine sea donga. Ia customize channel-ko click ka·bo. Sengbo, ong·kujaenga. Sokbaha, na·simang last-o jakkalchibak setting-ko nikenggen, ia setting-ko click ka·bo. Re·baha, da·ode jakkalchibak general-ni ka·mao channel donga, iako click ka·bo, channel-ko. Uni ja·mano jakrachipak advance setting ingipa donga, iako click ka·bo. Scroll down ka·ongbo. Nikaha da·ode subscriber count ine sea donga. Ini ki·sango display the number of people subscribe to my channel. Iako right ka·bo. Aro jakkalchipak side-o save ine sea donga. Iako save ka·bo. Ian ong·aijok. Da·ode na·simangni subscribe-ko nikjawaha. Na·simangba an·tangtangni subscribe-ko donona gita sikode na·simang tarie nibo. Iasan da·alni video-de, na·simang sakantikon mitela. Bye bye.